สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม World of Warcraft นะครับโอเคผมคิดว่าเรามาทำเควสตรงนี้ให้มันเสร็จดีกว่าอาทิตย์ค้างคามาชาติกว่าแล้วแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงว่าไลฟ์เรามันทำงานไหม โอเคอีกหนึ่งโอเค ไปหาไฟล์ Greetings. Farewell. Jade Serpent guide you. โอเคครับ Tread อันนี้ก็ lightly. เป็นเนื้อเรื่องที่เราเคยทำนะครับมีสลาธาอิเทเรียลแต่นิดคิงไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรแต่เราเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วก็คิดว่าจะทำให้มันจบเลยแล้วกันเนาะคืนนี้นิดคิงเราเคยทำไปนิดหนึ่งแล้วงั้นเราก็เริ่มไปเก็บนิดคิงแล้วนะครับเพราะว่าสามเรื่องนี้มันน่าจะมีความสำคัญเหมือนกันเรียงไงเดียจะเรียงจากซ้ายไปขวาได้ไหมเพราะนิดคิงเราเล่นเป็นนิดหนึ่งแล้วนั่นคือเราเทสได้เฉยตอนนั้นนะเอาไงดีอะสลาธาก็สำคัญอีเทเลก็สำคัญส่วนเล็กคิงไม่สำคัญนะครับเล็กคิงไม่สำคัญครับเอางี้แล้วกันเอาสลาธาก่อนแล้วกันใจหนึ่งก็อยากจะเอาเล็กคิงก่อนเพราะว่าเราเหมือนเราเล่นค้างไปเหมือนเราเล่นไปรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมคิดกันเอาไงดีเอาเล็กคิงมาก่อนก็ได้มั้งเพราะว่ามันเราเล่นค้างไว้คราวก่อนเนาะแต่นั้นไม่ใช่ตัวนี้ไงเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้เคยเล่นเควสของลิคิงมาแล้วเคยฆ่าลิคิงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีอะไรสักอย่างที่มันไม่เหมือนช่างเถอะเอาเลยแล้วกัน Eyes open. I must warn you, friend. This is not a tale for the faint of heart. The Lich King, a figure so horrible that his very legacy defies remembrance. Perhaps we should recall instead the prince who had yet to become king. แป๊บนึงนะไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้แถบเนี่ยมันคือแถบอะไรโอ้แก้ไขก็ไม่ได้ด้วยโอเคเอาไงแล้วขยับก็ไม่ได้ด้วยHow does today find you? เนี่ยมันจริงๆมันจะมีปุ่มตรงนี้ให้กดออกได้มันมี Every good story needs a hero. แบบนึงนะ8ใช่ไหมโอเคอ๋อเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ออกกดออกได้แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันว่าไงเราคงไม่เล่น profession ตอนนี้หรอกปิดไว้ก่อนต่อเลย Farewell. เริ่มต้นก็ก่อนหน้านี้ที่เราเล่นใช่ไหมที่ว่าการเรนชั่นซึ่งเดิมทีก็คือตรงนี้มันคือสกาเลตฮอลนะครับซึ่งเดิมทีมันก็เคยเป็นศูนย์ฝึกพาราดีนนี่แหละนะครับเดิมทีนะก่อนที่มันจะกลายเป็นสกาเลตฮอลในปัจจุบันนะครับสกาเลตเบสซอรี่นะครับโอเคอูเทอร์และบิกเจอร์อาจารย์ของอาร์ทัสนะครับเป็น1 ใน 5พาราดีนคนแรกแห่งอาร์เซนอลนะครับแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ There you are, lad. We've been waiting for you. The light shines upon us. Seek justice, not vengeance. Well met. For Uther, may I have a word? There's been something on my mind. when has that ever not been the case? Speak up then. I've trained hard as a Knight of the Silver Hand, done my best to be a Paladin of the Light, but I'm still also Prince of Lordaeron.
And one day, I'll be king. What happens if, at some point, those two duties conflict with each other? Which one wins? Ha! Well, I know much of knighthood and little of royalty, but I do know what it's like to stand at a crossroads. My advice to you is this. All you can do is look down the paths in front of you and do your best to see what lies ahead. Only then can you decide which path will best serve your people in the end. For that is the duty of both prince and paladin. Look down the path and see what lies ahead? That's your great advice? I can impart many a lesson, my boy, but experience will always be the better teacher. Now go on. Your future awaits. มีขาดใจเรื่องนี้ โอ้มันแก้ไขอีดิทโหมดไม่ได้โอเคปิดแอคจากตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวทุกอย่างมันนำพาไปแล้วกัน ว่าไงเราคงไม่ใช้ไอเทมหรือใช้เควสตรงนี้ละอันนี้รอบก่อนเราไม่ทำรับผู้หญิงใช่ไหมรอบนี้คือเราฆ่าไม่หมด Be careful. Hey there. มันจริงเป็นค้อนสองมือนะมันควรจะถือการต่อสู้มันแปลกๆเนี่ยถ้ามันใช้ค้อนแค่มือใช้ค้อนสองมือได้มือเดียว Farewell. โอเคอันนี้เราเคยมาสำรวจใช่ไหมที่เป็นทหารโรลอนนะครับก็มีไรเฟิลแมนอัศวินนะครับตรงนี้โอเคไหนมาสู้กับคนที่มีอาวุธดิ Good to see you, Commander. Have a good one. Commander. See you later. คือทุกอย่างมันดูดีแบบดูดีนะชุดโล่มันดูดีแต่ว่าชุดเกราะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมชอบที่เขาทำใหม่ในวอลของไอ้วอลคัพ2มากกว่าที่เขาทำใหม่อะ Orders, Commander. For the Alliance. Orders, Commander. Be careful. Ờ, ใช่เราลืมดูหน้าอาทัศน์นะ อาทัศน์สมัยหนุ่มๆนะครับอันนี้คือมันก็จะมีโลโก้ของเดอะของ Stormwind ใช่ไหมล่ะว่าตอนนั้นคือ Stormwind คือเป็นจะเรียกไงดีล่ะ Stormwind ก็สัมพันธ์มันก็เหมือนกับว่า Stormwind ก็เป็นเหมือนกับพันธมิตรกันใช่ไหมแต่จริงๆผมมองว่าอาวุธชุดเกราะเป็นสัญลักษณ์ร้อนๆมันก็ได้อยู่นะมันจะเท่กว่าคืออะไรก็ Stormwind หมดผมก็ไม่แคร์ผมก็คิดว่าไม่น่าเหมาะแต่ก็อย่างว่านะเขาก็จะรีเซ็ตโมเดลหมดก็คงไม่ใช่ขนาดธงเห็นไหมธงยังเป็นของสกาเลตคูเซกเลยเห็นไหมเนี่ยแดงๆเนี่ยไม่ได้เล่นโอเคมันบอกว่ามีการพูดกับใจหน้าด้วยใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้แต่รอบที่แล้วเราไม่ได้คุยกับใจหน้าเพราะฉะนั้นเราไปคุยกับใจหน้าก่อนดีกว่าเพราะเราพอคุยกับเรเดนปั๊บเรเดนปั๊บนี่คือมันก็จบเลยใช่ไหมคราวนี้เรามาดูกับใจหน้า
คือตามเรื่องสองคนนี้เหมือนเขากิ๊กกันตั้งแต่ก่อนที่เขาจะไปฝึกแยกกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกลอร์ดอเมโลเดเลนนะครับไม่เห็นด้วยไม่ชอบเจ้าชายนะครับ ก็เลยพาวางแผนให้จับทั้งสองแยกกันนะครับ I can't stay for long. Back to my... Jaina, what are you doing here? I'm sorry. I didn't mean to interrupt your training. Why are you hiding away back here? I didn't want to distract you. I just wanted a little break. They put too much pressure on you in Dalaran. I could say the same for you. They expect so much of you. Come visit. What? Come see me. My family and my kingdom. Take a real break. You're right. I should. I will. Care to stay longer today? I can't, but seeing you was enough. It's good to see you. I hope we can speak again soon. อันนี้ว่าบอกว่าไปโอเคแล้วเราก็ไปเผชิญหน้ากับเมอร์ลาเดนใช่ไหมผมเกือบจะหลุดคำว่าอิราเดนเนี่ยเมอร์ลาดินเมอร์ลาดิน Show me what you've got. Ah, the prince will have some fight. Ah, good shot. Uther trained you well, Arthas. You do your order proud, boy. And your kingdom as well. Come, my son. We have much to attend to. Lord Aron looks to us. นี่คือสมัยที่เขามีชีวิตนะครับก่อนที่จะโดนเสียบ As both prince and paladin, Arthur's placed the future of his kingdom above all else. Then, one day, a terrible plague beset Lordaeron, one that turned its victims into the undead. โอ้ผมจำได้แล้วว่าทำไมทุกอย่างเป็นแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยตั้งค่าให้ทุกอย่างมันเล็กลงนี่หว่าเดี๋ยวนะมันต้องตั้งตรงไหนวะกราฟิกใช่ไหมเดี๋ยวนะจำไม่ได้มันตั้งค่าตรงไหนวะทำให้ทุกอย่างมันเล็กลงใช่ไหมไม่ใช่หรอทุกอย่างมันเล็กลงหมดแล้วนะ
ผมขอตั้งค่าหนึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดตรงที่ฟังดูดีเป็นดนตรีของพุทธรัตน์ใช่ไหมนี่ก็จะเล็กมากแล้วนะเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆนี่คือเล็กสุดแล้วครับขยายลงเล็กสุดแล้วนี่คือเราขยับตรงนี้ไม่ได้นี่ไงเราขยายไม่ได้อีกไม่รู้เล็กจนไม่รู้จะเล็กยังไงแล้วตอนนี้มันก็ยังไม่ได้อยู่แป๊บนึงนะพอตั้งค่าหลายอย่างอยู่ตอนนี้เพิ่งสังเกตว่ามันบังกันขนาดนี้ผมจะพยายามไม่ให้มันบังกันมากครับโอเคเล็กมากแล้วคราวนี้โอเคลุยต่อเลยโชว์ Hello. ขอโทษด้วยนะครับที่ What happened next Tread lightly. Every good story needs a hero. Having seen the horrors afflicting his people, Arthur believed it a mercy to spare them from such a fate. Glad you could make it, Uther. Watch your tone with me, boy. You may be the prince, but I'm still your superior as a paladin. As if I could forget. Listen, Uther. There's something about the plague you should know. Oh no. We're too late. These people have all been infected. They may look fine now, but it's just a matter of time before they turn into the undead. What? This entire city must be purged. How can you even consider that? There's got to be some other way. Damn it, Uther. As your future king, I order you to purge this city. You are not my king yet, boy. Nor would I obey that command even if you were. Then I must consider this an act of treason. Treason? You lost your mind, Arthas. Have I?
Lord Uther, by my right of succession and the sovereignty of my crown, I hereby relieve you of your command and suspend your paladins from service. Arthas, you can't just... It's done. Those of you who have the will to save this land, follow me. The rest of you, get out of my sight. You've just crossed a terrible threshold, Arthas. Jaina? I'm sorry, Arthas. I can't watch you do this. Take position here, and I will lead a small force inside Stratholme to begin the culling. We must contain and purge the infected for the sake of all of Lordaeron. โอเคนี่ก็เหตุการณ์ที่ดิสนีย์มันพิเพิร์ดนะครับเข้าไปกวาดล้างที่เซนโฮมนะครับสเตทโฮมอะไรนะ Lordaeron will be saved. Everyone looks ready. Remember, these people are all infected with the plague and will die soon. We must purge Stratholme to protect the remainder of Lordaeron from the scourge. Let's go. I can only help you with a clean death. That was just the beginning. This is the beginning. I've been waiting for you, young prince. I am Mal'Ganis. As you can see, your people are now mine. I will now turn this city, household by household, until the flame of life has been snuffed out. I won't allow it, Mal'Ganis. Better that these people die by my hand than serve as your slaves in death. Mal'Ganis will send out some of his scourge minions to interfere with us. Those of you with the strongest steel and magic shall go forth and destroy them. I will lead the rest of my forces in purging Stratholme from the infected. Could the people of Stratholme have been cured and saved? We may never know. Arthas was unwilling to risk the rest of the kingdom. All he could offer was a clean death and swift vengeance. I will not allow this plague to spread. This will be a fine test for his efforts. It's just begun, young prince. Gather your forces and meet me in the Arctic land of Northrend. It is there that we shall settle the score between us. It is there that your true destiny... I'll hunt you to the ends of the earth if I have to. Do you hear me? To the ends of the earth!
You performed well this day. Anything that Mal'Ganis has left behind is yours. Take it as your reward. I must now begin plans for an expedition to Northrend. Arthas did not relent in his pursuit of Mal'Ganis. He would deliver retribution for what the Dreadlord had done, and for what Mal'Ganis had forced him to do in return. Hello. One less obstacle to deal with. Jade Serpent guide you. Greetings. How does today find Mal'Ganis you? will pay for this. Eyes open. Always be learning. Tread lightly. Few survived the expedition to Northrend. Restless ghosts haunted those forlorn shores long afterward. Okay, อันนี้ก็เหตุการณ์ที่ว่าอาทัตเผาเรือพวกนี้นะครับ Talk to me. Off with you. What can I do for you? See you around. What is it? Greetings. Be careful. How do you do it? Farewell to you. Captain, why are the guards not at their posts? Well, my lord, your father had our troops recalled at Lord Uther's request. Uther had my troops recalled? Damn it! If my warriors abandon me, I'll never defeat Mal'Ganis. The ships must be burned before the men reach the shore. Isn't that a bit much, lad? Burned down to their frames! No one goes home until our job here is done. You lied to your men and betrayed the mercenaries who fought for you. What's happening to you, Arthas? Is vengeance all as important to you? Spare me, Muradin. You weren't there to see what Mal'Ganis did to my homeland. Greetings. See you around. Ơ, อะไรมี
ว่ามันถ้ามันมีตู้จดหมายด้วยเดี๋ยวนะผมว่าผมไม่ได้ซื้อของอะไรไม่ได้สั่งของเดี๋ยวกดเช็คตู้จดหมายเพิ่มเอาเช็คได้ไหมอ๋อนี่เมื่อวานเราไปลงดันเจี้ยนเหรอเอ้ยนี่มันโล่โมเดลของโซนนี้ไม่ใช่เหรอโซนของเอ๊ะทำไมมันอย่างนี้ได้โอเคไปต่อHey there. ของก็คงไม่ได้อยู่แล้วอะคือตามจริงอะเราจบเควสนี้ไปแล้วนะครับอันนี้คือผมเล่นจบได้แล้วมันก็เลยไอเทมเควสมันก็ไอเทมมันก็เลยจะเวลต่ำกว่าแต่ผมเลยเอาของที่ราคาแพงที่สุดแล้วกัน See you ไม่ later. ไงเสร็จแล้วก็ไปขายอยู่ที่พวกนี้ See you around. อ๋อใช่ผมเปลี่ยนสไตล์ดีกว่าจะได้บินเร็วๆเดี๋ยวในรอบก่อนก็คือมันมีคนเล่นไอ้นี่ไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมรอแป๊บนึงก่อนรอให้คนที่เขาเล่นเมื่อกี้ไปก่อนคนที่อยู่แนวหน้าเราไปก่อนมีที่ไม่ใช้คือไอ้ตัวนี้นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันบังอยู่ไงมันก็เลยอ้อมแล้วมันก็กดได้ใช่ไหมก็ยังไม่มาใช่ไหมงั้นเราก็เปิดเล่นได้เลย Behold, Muradin, our salvation, Frostborn. Don't, lad. There's an inscription on the dais. It's a warning. It says, "Whomsoever takes up this blade shall wield power eternal. Just as the blade rends flesh, so must power scar the spirit." Oh, I should have known. The blade is cursed. Let's get the hell out of here. I would gladly bear any curse to save my homeland. Leave it be, Arthas. Forget this business and lead your men home. Damn the men! Nothing shall prevent me from having my revenge, old friend. Not even you. Now, I call out to the spirits of this place. I will give anything or pay any price if only you will help me save my people. จริงๆตรงนี้มันต้องมีตัวดับฟอนมันต้องมีน้ำแข็งครอบใช่ไหมเพราะมันแช่น้ำแข็งอยู่โอเคขอโทษด้วยนะเกี้เขาอาจจะทำไปแล้วล่ะแต่มันจะเป็นเหมือนกรณีที่เราเล่นคอก่อนที่ว่ามีคนเล่นก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเรามันก็เลยแบบภาพมันเลยไม่เล่นซ้ำนะครับ
What can I do for you? Have a good one. Hello. Farewell. Go. Eh. Jade Serpent guide you. Greetings. Eyes open. Always be learning. Every good story needs a hero. How does today find you? Tread like Frostmourne changed Arthas. No longer was he a paladin of the light, but a knight in the service of death. But the people of Lordaeron were none the wiser. His homecoming was met with roses and ringing bells. Ah, my son. You no longer need to sacrifice for your people. You no longer need to bear the weight of your crown. I've taken care of everything. What is this? What are you doing, my son? Succeeding you, father. For a man who had lived so strongly, had loved and fought so fearlessly, Arthas had fallen as far as he once climbed. Returning to Northrend, Arthas continued his descent into damnation, and his ascent to the frozen throne. จริงๆอ่ะอาทัศน์มันต้องไม่เคยจริงๆอ่ะตรงนี้มันต้องเป็นภูเขาโฟเซนโทรนนะครับเพราะตามเรื่องแล้วตรงนี้มันยังไม่เป็นป้อมปราการแบบนี้มันยังเป็นไอซ์คาสเดลแบบนี้ตอนแรกมันเป็นภูเขาก่อนเหมือนในตอนท้ายของวอร์คราฟ3นะครับแต่โอเคก็คงไม่ต้องทำสร้างใหม่หมดหรอกใช่ไหมเพราะมันใช้แค่แป๊บเดียวเองดูดิ How I miss those endless days in Lordaeron. No! You monster! It's too far away. You lost your mind. Hello, my son. Was Arthas truly gone? Did only the Lich King remain? It is not for me to say, but Jaina Proudmoore refused to lose hope that the man she once loved was truly lost. Greetings. Jade Serpent guide you. In the glacial mountains of Icecrown, Jaina braved the Lich King's sanctum on a desperate quest for the truth.
เหตุการณ์ในดันเจียน What is that? Up ahead. Could it be? Heroes at my side. เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ในดันเจียนที่ว่านี่เหรอครับ เนี่ย Reflection Hall Reflection คือดันเจียนนี้ก็คือใจหน้าจะมา I can't stay for long. Back to my studies, I suppose. Frostmourne, the blade that destroyed our kingdom. Stand back! Touch that blade and your soul will be scarred for all eternity. I must attempt to commune with the spirits locked away within Frostmourne. Give me space. Back up, please. Jaina, could it truly be you? Uther! Dear Uther! I'm so sorry. Jaina, you haven't much time. The Lich King sees what the sword sees. He will be here. Arthas is here? No, girl. Arthas is not here. Arthas is merely a presence within the Lich King's mind. A dwindling presence. But Uther, if there's any hope of reaching Arthas, I must try. Jaina, listen to me. You must destroy the Lich King. You cannot reason with him. He will kill you and your allies and raise you all as powerful soldiers of the Scourge. Tell me how, Uther. How do I destroy my prince? Snap out of it, girl. You must destroy the Lich King at the place where he merged with Ner'zhul. Atop the spire, at the frozen throne. It is the only way. You're right, Uther. Forgive me. I don't know what got a hold of me. We will deliver this information to the king and the knights that battle the Scourge within Icecrown Citadel. There is something else that you should know about the Lich King. Control over the Scourge must never be lost. Even if you were to strike down the Lich King, another would have to take his place. For without the control of its master, the Scourge would run rampant across the world, destroying all living things. A grand sacrifice by a noble soul. Who could bear such a burden? I do not know, Jaina. I suspect that the piece of Arthas that might be left inside the Lich King is all that holds the Scourge from annihilating Azeroth. Then maybe there is still hope. No, Jaina! He is coming. You... Silence, Paladin. So, you wish to commune with the dead. You shall have your wish. Thalric, Marwyn, bring their corpses to my chamber when you are through. As you wish, my lord. Soldiers of Lordaeron, rise to meet your master's call. You won't deny me this, Arthas. I must know. I must find out.เป็นริกกับตัวนี้นะครับก็คือกัปตันที่ปรากฏในภาคในเคออสนะครับ
Men, women, and children. None were spared the Master's wrath. Your death will be no different. Despair and despair. Morwen, finish them. ก็เป็นอย่างนี้ครับสักพักเลยเดี๋ยวก่อนเราจะเคลียร์บอส2ตัวนี้ครับ Death is all that you will find here. Waste away into... Yes, run. Run to meet your destiny. Its bitter, cold embrace awaits you. Master, I have failed. He is too powerful. We must leave this place at once. My magic can hold him in place for only a short time. Come quickly, heroes. It's good to see you. I hope we can speak again soon. ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ้าเป็นฝั่งง้อมันจะเปลี่ยนเป็นตัวสิวานันท์ไหมเพราะว่าตามเนื้อเรื่องแล้วต้องเป็นสิวานันท์นะครับ I will destroy this barrier. You must hold the undead back. Succumb to the chill of the grave. Another ice wall. Keep the undead from interrupting my incantation so that I may bring this wall down. ตามเกมเพลย์แล้วมันจะต้องเป็นสิวานันท์นะครับถ้าเกิดกรณีฝั่งฮอนถ้าเราเป็นฝั่งฮอนมาเล่นคือดันเจี้ยนปกตินะ Another dead end. We're almost there. Don't give up. I need a target. I don't have a target. I need a target.
Your barriers can't hold us back much longer, monster. I will shatter them all! There's an opening up ahead. Go now! It's a dead end. We have no choice but to fight. Steel yourself, heroes, for this is our last stand. Nowhere to run. You're mine now. Fire! Fire! Quickly, climb aboard. We mustn't tarry here. There's no telling when this whole mountainside will collapse. Forgive me, heroes. I should have listened to Uther. I had to see for myself, to look into his eyes one last time. I am sorry. We now know what must be done. I will deliver this news to King Varian and High Lord Fordring. How does today find you? Like thunder after lightning, the anguish that the Lich King left in his wake caught up to him in the end. From atop the frozen throne, he wielded his cursed blade and set his final plan into motion. โอเคครับ เราจะเล่นระบบเป็นทัสครับ แล้วนี่คือโฟร์เซนทวนเราสามารถสร้างนี้เฉยแล้วก็จะมีไม่มีที่ไหนล่ะจริงๆมันต้องมี มันต้องมีคนถูกห้อยอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะก็สกิลแบบแบบเดนไนเนาะแล้วทีเรียนอยู่ไหนทีเรียนอยู่ไหนFather, is it
over. At long last. No king rules forever, my son. I see. Only darkness before me. เอามาตัดเหตุการณ์ที่ทิวเรียสฟันดาบฟอโมแตกเลยนะ ตัดเลยอ่ะ Hello. Eyes open. Always be learning. Tread lightly. Everybody. Thank you for listening to my tale, friend.เลเวลเท่ากันทำไมสเตตัสกว่าโคตรกากเลยอันนี้โอเคหนังสือของเดอะกริกกิ้งเอาไปเก็บเอาหาไปเก็บขายด้วยเหรอMay your feet find good trails. Many deals for a friend of the Grummles, like you. Okay. Greetings. Jade Serpent guide you. Eyes open. Who are the Ethereals? Enshrouded in mystery. We first encountered them in Outland, but that was not where they originated. Their own world, Karesh, was destroyed long ago by a monstrous creature of the void. Left to their own devices, the Ethereals traveled the cosmos in search of trade, knowledge, and vengeance for their beloved home. How does today find you? เดี๋ยวนะก็สงสัยอยู่ว่าไอ้เรื่องของอีเทเรียลเนี่ยเราเกอร์มันรู้ได้ไงเพราะอีเทเรียลจริงๆมันเป็นเผ่าพันธุ์ต่างดาวนะครับมันไม่น่าจะรู้ได้นะเพราะว่าอีเทเรียลมันไม่ได้ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมาปรากฏตัวไอสล็อตมันก็อยู่เอาแลนด์ใช่ไหมล่ะแต่ใช่รู้แล้วก็รู้ละ Now listen closely to my tale. เอาอะไรมาก Our story begins with the Protectorate, a group of Ethereals who had gathered in Neverstone. รู้สึกว่าโซนใหม่ที่จะปรากฏใช่ไหมคาริส
มันก็หน้าตาเหมือนเนเธอร์สตอร์มนี่แหละ The Ethereum, a ruling class once united in purpose, had fractured. The Protectorate suspected treachery, but more investigation was necessary. เราอยู่ในร่างของอาชัดThe Ethereals are meticulous record keepers. Evidence of the Ethereum's treachery had to exist somewhere. Of course, it was not that simple. The Ethereum used relays to exchange information, which meant that one had to intercept the relays to extract that information as evidence.
unthinkable but true. The Ethereum was attempting to embrace the very same void that had destroyed the ethereal homeworld so long ago. Their efforts had to be stopped. โอ้คราวนี้มีการพูดถึงในตอนนี้แล้วโอเค
closer. I don't have a target. I need a target. I need to target something first.เราไปติดตีกับพวกนี้อยู่ผมลืมเมื่อก่อนมันเล่นยากกว่านี้จริงๆเพราะว่ามันมีสักตัวแบบว่ามันดาเมจ Although Salhadar may have been defeated, there was an even greater threat to contend with. Dimensius. Hello. Dimensius. Eyes open. Always be learning. Long ago, Dimensius shattered the ethereal homeworld of Karesh. And now he threatened Outland as well. The Protectorate would not let this happen. คาริใช่ไหมคาริส เ
Protectorate used the fragments of Demencius to disable a conduit that gave Demencius a link to the Void and physical immunity. Only then could they launch a final assault.คือเป็นแค่เส้นของเดเมเซียสนะครับอย่างเงี้ย Mencius was defeated, though some questioned whether he was truly gone. Farewell. Jade Serpent guide you. Tread lightly. Every good... The Ethereum may have sought the Void for the sake of power, but one Ethereal learned to wield it for more altruistic purposes. How does today find you? Jade Serpent guide you. At least he would have us believe. We first met Locust Walker on Argus, where he reunited with his former student, Alaria Windrunner. Farewell. This way.โซนีแม็กอ๋อไม่ใช่มันเปลี่ยนชื่อเป็นเรนเดสเนาะอ๋อใช่ลืมไปว่าเราบินไม่ได้ I have something I want to show you, but we mustn't be seen. Follow. Explain yourself first. Such impatience. I believe you will find the answers you seek on the other side.
industriously they work. Sure. My. I sense a little disappointment. Was I really your best student? I had hoped to find at least one promising soul on this rock. I have not turned away from that path. You know why I resisted. An intruder. I need to finish what I started, Locust Walker. Can you, though? With your attachments? What are you talking about? Use every weapon at your disposal. Aim true. Terrellian trusts me to make hard decisions, and I him. Will the void swallow you? It's too far away. Without the light, there is no shadow, teacher. Oblivion. Locust Walker had hoped that there were others of his kind interested in his studies, but the Shadow Guard were too far gone. They had let the call of the void consume them entirely, and this was all the evidence Valeria needed to prove just how dangerous attempting to master the void could be. Yet, perhaps it was worth the danger. The shadow comes. I come, Dark Masters. Try not to waste my time. The shadows can be an ally, if controlled. Well, Windrunner, what say you? Show me the path,
I am ready to walk it. Right this way. You dare enter our realm? I represent anarchy. Understand. This changes Yes, this specimen will do. Prepare yourself, Illyria. Your friend here will hold its attention. That thing! Calling to me! Focus your mind. The void shows only half-truths. Trust you. I can't! Oh! I curse you. I won't let you. I am not yours to claim. Be gone, wretched darkness. Be sure to collect our prize, fleshling. I will tend to Illyria. The heart of a demigod. This is no mere token, Illyria. Take it, and you will be one step closer to your destiny. I understand. Thank you. Both of you. We do what we must for those we love. Hello. Tread lightly. Unlike the Shadow God, Locust Walker mastered the void without succumbing to its whispers. And he then taught Illyria how to do the same. Farewell. Eyes open. Interestingly, the Ethereals share many of their unique traits with another group we have encountered, the Brokers. Greetings. Jade Serpent guide you. Yet, the Brokers were first encountered not in any ordinary city, but in Oribos, a city in the realm of death. There, they offered trade, bargains, and opportunities.นี่ครับโบเกอร์กับอินทิเรียลโดยกับว่าเดิมทีสองเผ่านี้มันเคยเป็นเผ่าเดียวกันนะครับก่อนที่จะโดนดิเมนเซตทำลายบ้านเกิดก็เลยกลายเป็นแบ่งเป็นสองเผ่านี้นะครับ You honor me with your attention. I know our endeavors will prove profitable.
arrived. I am Aldelir, a humble collector of artifacts, here to present you with an opportunity. Cartel Solier of Cartel Soul seeks to acquire a dangerous relic. It would benefit us both if she did not. Good luck with your adventures. Boss เหรอไม่ได้มาสนาดเลยเนี่ย It is clear you deserve on. Cartelta avoids meddling in the affairs of others. It is to protect business. I am sure you understand. For you, I offer only the finest. We have little to gain from lesser cartels. Whatever cartel Al and cartel So are bickering over, it is not our concern. All goods and services for sale. It seemed as though the different broker cartels were just as varied as the ethereals, as was each cartel's motive for doing business. You honor me with your attack. You have been seen with Aldalin. A word of caution. Choose your friends carefully, and your enemies more so. That is the property of Cartel So! In need of a guide? Farewell, my friend. Tazadesh can be an elusive city to reach, but surely someone at the night market will aid our journey. Hello.
resided in Revendreth, another land of the dead. It was also perhaps the place where coordinates for the mysterious city of Tazavesh could be found. More Walker. My friends here have been unusually taciturn. Perhaps you will have better luck. Always a pleasure. Death is the ultimate transaction. Please, do see me again. Your help is most appreciated. I am quite overwhelmed at the moment, as you can see. Information was not so easily procured. Thus began a journey to yet another realm of the dead. This time, the idyllic hills of Bastion, home of the winged Kyrian. Until our next transaction. It seems we may have to use force. I'm excited to see you in action. It can fly? Why did you do that? I acquired some blueprints from one of the smugglers. That is not what I said. Why did you do that? Pull on one of the levers. There are no... That is not what I said. That is not what I said. That is not what I said. Start pressing buttons. A sharp strike to the head always works. Pull on one of the... That is not what I said. That is not what I said. That is not what I said. Why did you do that? A sharp strike to the head always works. May I tempt you with my wares? Perhaps now... It was time to return to Oribos. Let's have Mishi take us there. But fear not. I have a way I can travel beside you unrecognized. We will meet aboard the ferry. Passage to Tazavesh was gained at last. Tell me what you need, my friend. Fortune and wealth to you. It would be my pleasure. A barge capable of traversing the in-between. It is technology such as this that reminds me of the ethereals, my friend.
yet?บอกกันเลยผมเพิ่งเคยมาที่ครั้งแรกนะครับ Aldalil was a most curious soul, but he offered a way into the city and a deeper look at the inner workings of Broca culture. ผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกครับเพราะว่าตอนแรกผมหาทางเข้าไอ้ตัวนี้ไม่เจอสักทีโซนเนี้ยผมก็หาทางเข้าไม่เจอสักทีโซนเนี้ยใน Shadowland นะครับมันเป็นโซนเดียวที่ผมยังไม่เคยมาเลยผมเพิ่งมารอบนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย Shall we discuss terms? All non-citizens must accept the required customs check. We must tend to a matter of great importance inside. Perhaps an exception can be made? All non-citizens must accept the required customs check. If you insist, customs it is. Follow me, Moorwalker. What do you bring to... Not a problem. We will simply follow another plan. I know the way to whatever you seek. Aldalil would eventually gain entry to Tazavesh and put an end to Solea's scheme. But that is a story for another time. For now, there is another broker of whom we must speak. Her name was Venari. Much like Aldalil, she worked on her own, and she required our aid. Every good story needs a hero. I have limitless time. You do not. Procure something of value. โอ้ไล่มาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วเพราะว่าอยู่ทำไมถึงง่วงจังเลยงั้นแค่นี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าวันไหนเราพร้อมก็ผมไม่เนื่อยใจถ้าเราออกกลางคันในตอนนี้มันจะเป็นยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูแป๊บนึงถ้าสมมติเราออกตอนนี้กลับมาจะเป็นไงไหมว่าถ้าเกิดเราทำอยู่ในดันเจี้ยนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราออกกระตันหันเนี่ยบางทีมันจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยนะครับไม่ใช่ดันเจี้ยนถ้าเข้าเลทเนาะเข้าเลทบางครั้งก็เป็นเพราะเลทมันจะรีเซ็ตทุกสัปดาห์ใช่ไหมโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคงั้นเราก็ขอจบไลฟ์เท่านี้เลยนะครับต้องขออภัยด้วยเริ่มไม่ไหวแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าเกิดผิดพลาดกันใดพูดผิดพูดมั่วอะไรไงหรือทำให้อะไรเสียเวลามากเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับแล้วพบกันใหม่ด้วยกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย It's been fun.